Bonsoir, merci de vous joindre à moi pour cette nouvelle vidéo apaisante qui vous aidera à relaxer. Si vous aimez le contenu, s'il vous plaît, faites un j'aime sur cette vidéo pour m'encourager à créer d'autres contenus similaires. Il est maintenant temps de vous préparer, faire le vide et fermer les lumières. Placez-vous confortablement et laissez-vous bercer par ces histoires enchantées. Dans un coin tranquille du monde, caché derrière une colline verdoyante, se trouvait un jardin secret. Ce jardin, perdu au milieu de la nature, était un lieu de paix et de tranquillité, où le vent soufflait doucement à travers les arbres, faisant danser les feuilles dans une harmonie silencieuse. L'entrée du jardin était dissimulée sous un grand saule pleureur, dont les branches retombaient comme des rideaux de soie verte. Chaque matin, la lumière douce du soleil filtrait à travers les feuilles, créant des motifs lumineux sur l'herbe moelleuse. Les fleurs qui poussaient dans ce jardin étaient d'une beauté rare. Des roses aux couleurs pastel, des lavandes parfumées et des coquelicots rouges qui s'étiraient sous les rayons chaleureux. Les oiseaux chantaient une mélodie douce et joyeuse, tandis que les abeilles bourdonnaient paisiblement en butinant le nectar des fleurs. Dans ce jardin vivait une petite tortue nommée Léa. Elle adorait passer ses journées à explorer les moindres recoins de son petit paradis, à observer les papillons virevolter et les nuages se déplacer lentement dans le ciel bleu. Elle marchait tranquillement, sans jamais se presser, profitant de chaque instant de calme que lui offrait cet endroit magique. Un jour, en se promenant près du grand saule, Léa découvrit une petite porte cachée sous les racines de l'arbre. Intriguée, elle s'approcha doucement et poussa la porte, qui s'ouvrit dans un léger grincement. Derrière la porte, un sentier sinueux s'étendait, bordé de fleurs encore plus belles que celles du jardin. Curieuse et sereine, Léa décida de suivre ce chemin mystérieux. À mesure qu'elle avançait, elle sentait une paix encore plus profonde l'envahir. Les sons de la forêt semblaient l'envelopper, comme une berceuse qui l'accompagnait dans sa promenade. Les arbres étaient grands et majestueux, leurs branches s'entremêlant au-dessus de sa tête, créant une voûte naturelle qui filtrait doucement la lumière. Léa se sentait plus calme que jamais. Chaque pas qu'elle faisait semblait l'emmener plus profondément dans un rêve éveillé, où le temps s'arrêtait et où le monde entier n'était que silence et beauté. Le sentier que Léa avait emprunté s'étendait devant elle, serpentant à travers la forêt enchantée. À mesure qu'elle avançait, elle remarqua que de petites lumières scintillaient sur les côtés du chemin. Ces lumières ressemblaient à des lucioles, mais leur éclat était plus doux, presque magique, comme des étoiles tombées du ciel pour éclairer son voyage. Chaque lumière semblait danser doucement dans l'air, accompagnant les pas de la petite tortue. Léa suivit ces lumières avec une confiance tranquille. Elle sentait que ce chemin menait à un endroit spécial, un lieu où elle découvrirait quelque chose d'inattendu. L'air autour d'elle était frais et embaumait le parfum des fleurs de la forêt. De temps à autre, une brise légère venait caresser ses écailles comme une douce caresse rassurante. Plus elle avançait, plus les lumières devenaient nombreuses, formant une sorte de guirlande lumineuse qui guidait Léa vers un endroit plus profond dans la forêt. Elle aperçut au loin une clairière, baignée dans une lumière argentée. L'endroit semblait presque irréel, comme un rêve paisible figé dans le temps. Les arbres formaient un cercle parfait autour de la clairière, créant une atmosphère protectrice. Au centre de la clairière, une fontaine murmurait doucement. L'eau claire s'écoulait lentement, produisant un son apaisant, comme une mélodie de la nature. Léa s'approcha de la fontaine et s'assit près de son bord.
L'eau scintillait sous la lumière des étoiles, reflétant le ciel étoilé au-dessus d'elle. Léa sentit un profond sentiment de sérénité l'envahir. Elle resta là un long moment, écoutant le murmure de l'eau et observant les reflets dans la fontaine. Chaque instant passé dans cette clairière la plongeait un peu plus dans un état de calme absolu. Tout semblait en parfaite harmonie, comme si le monde entier s'était réuni pour lui offrir cet instant de paix. Alors que Léa continuait à explorer la forêt, elle finit par arriver au bord d'un grand lac d'eau cristalline. Le lac était si calme qu'il ressemblait à un immense miroir, reflétant parfaitement le ciel étoilé et les montagnes au loin. L'eau était si claire qu'on pouvait voir les pierres brillantes et les petites créatures aquatiques nageant doucement juste sous la surface. Léa s'approcha doucement du bord de l'eau, curieuse de voir ce qui se cachait dans les profondeurs du lac. Une petite barque en bois flottait doucement près du rivage, comme si elle l'attendait. Sans hésiter, Léa grimpa à bord et la barque, guidée par une force invisible, commença à glisser doucement sur l'eau. Alors que la barque avançait, Léa ressentit une sensation de flottement, presque comme si elle volait au-dessus de l'eau. Le silence du lac était seulement perturbé par le doux clapotis de l'eau contre la coque de la barque. Au-dessus de sa tête, les étoiles brillaient plus intensément, illuminant le lac d'une lumière douce et réconfortante. En fermant les yeux, Léa se laissa bercer par le mouvement régulier de la barque. Ses pensées s'évanouissaient peu à peu, remplacées par un profond sentiment de quiétude. Le lac semblait l'emporter dans un rêve où le temps et l'espace n'avaient non plus d'importance, où seule la paix et le silence régnaient. Tandis que la petite barque continuait son voyage tranquille, Léa se mit à rêver. Dans ses rêves, elle se voyait flotter parmi les étoiles. Les constellations brillaient autour d'elle, chacune racontant une histoire ancienne, pleine de sagesse et de beauté. Les étoiles dansaient doucement dans le ciel, formant des motifs et des figures lumineuses qui semblaient l'inviter à les suivre. Dans ce monde onirique, Léa ne ressentait aucune inquiétude, seulement un profond sentiment de liberté. Elle volait entre les étoiles, se laissant porter par une douce brise céleste, flottant dans un océan d'étoiles scintillantes. Lorsque Léa ouvrit les yeux, elle se retrouva toujours dans sa petite barque, mais quelque chose avait changé. Le paysage autour d'elle semblait baigné dans une lumière argentée, presque irréelle. Le ciel s'était assombri et la lune, pleine et lumineuse, flottait haut au-dessus d'elle, illuminant la forêt d'une douce lueur. Les arbres étaient maintenant parés d'une teinte argentée et leurs feuilles scintillaient légèrement sous la lumière lunaire. Léa amarra la barque sur une petite rive et descendit doucement. À ses pieds, l'herbe était douce, presque soyeuse, comme si elle avait été tissée de fils de lumière. La forêt qui l'entourait semblait paisible, presque endormie, et un calme absolu régnait. Les bruits familiers des animaux nocturnes étaient présents, mais ils étaient si subtils, si apaisants, qu'ils ressemblaient à une mélodie lointaine. En marchant à travers la forêt, Léa se sentit accompagnée par la lune elle-même, dont la lumière guidait chacun de ses pas. Elle arriva dans une petite clairière où se dressait un arbre immense. Cet arbre semblait millénaire. Ses branches s'étendaient vers le ciel, comme pour toucher les étoiles. Ses feuilles brillaient comme des milliers de petites étoiles dans la nuit, et tout autour de lui, des fleurs de lune s'épanouissaient, leurs pétales diffusant un parfum envoûtant. Léa s'assit au pied de cet arbre majestueux et ferma les yeux. Elle pouvait sentir la présence bienveillante de la forêt tout autour d'elle, comme une étreinte chaleureuse et réconfortante. Le temps semblait s'arrêter à nouveau, et elle sentit son esprit s'apaiser,
portée par le souffle doux de la nuit. C'était un moment parfait de tranquillité où chaque chose était à sa place. Alors que Léa se reposait sous l'arbre immense, elle entendit des bruits doux et réguliers, comme des pas légers dans l'herbe. En ouvrant les yeux, elle vit apparaître autour d'elle des animaux qu'elle n'avait jamais vus auparavant. Ils semblaient venir de toutes les directions, attirés par la lumière argentée de la lune et la sérénité de la nuit. Il y avait un renard au pelage doré, un hibou aux yeux sages et un cerf majestueux dont les bois brillaient comme des cristaux sous la lumière de la lune. Chacun de ces animaux s'approcha de Léa avec une grande douceur, comme s'ils la connaissaient depuis toujours. Ils ne parlaient pas, mais leur présence seule dégageait une sagesse et une bienveillance infinies. Le hibou, perché sur une branche proche, hocha doucement la tête, comme pour saluer Léa. Le renard s'allongea près d'elle, ses yeux brillants fixant les étoiles, tandis que le cerf restait debout, immobile, tel un gardien veillant sur le moment de paix partagé. Léa sentait une profonde connexion avec ces animaux. Ils semblaient connaître les secrets de la forêt, des étoiles et du monde bien au-delà de ce que Léa pouvait imaginer. Leur silence était apaisant et leur présence rassurante. Elle resta avec eux, profitant de cet instant rare et magique où le monde semblait plus simple, plus doux. Les minutes passèrent, ou peut-être étaient-ce des heures. Dans cette forêt de lune, le temps n'avait plus la même signification. Tout ce qui comptait était le calme, la sérénité et cette communion silencieuse avec la nature. Après un moment, les animaux commencèrent à se lever, un par un, et à se diriger lentement vers un sentier que Léa n'avait pas encore remarqué. Ce sentier semblait grimper vers une petite colline et de là, on pouvait apercevoir une vue encore plus spectaculaire du ciel étoilé. Curieuse et toujours enveloppée dans cette tranquillité magique, Léa suivit les animaux. À mesure qu'elle montait la colline, elle remarqua que les étoiles semblaient de plus en plus proches, presque comme si elle pouvait les toucher. Le renard marchait à ses côtés, le hibou volait silencieusement au-dessus d'eux, et le cerf ouvrait la voie avec majesté. Une fois arrivée au sommet, Léa fut émerveillée par la vue qui s'offrait à elle. Le ciel était si vaste, si profond, et chaque étoile brillait d'une lueur vive et chaleureuse. Il semblait que le ciel tout entier respirait avec elle, que les étoiles veillaient sur son voyage. Elle s'allongea sur l'herbe tendre, les yeux tournés vers l'infini. Le renard vint se blottir contre elle, et ensemble, ils observèrent les étoiles dans un silence rempli de tendresse. Léa se sentait en paix, plus que jamais auparavant. Le voyage de Léa touchait à sa fin. Le vent doux soufflait sur la colline, apportant avec lui une promesse de repos et de rêve. Léa sentit que le moment était venu de retourner à son jardin secret. Doucement, elle se leva, laissant derrière elle les étoiles et la lune, et suivit le sentier qui redescendait vers la forêt. Les animaux la saluèrent avec bienveillance, et elle les remercia d'un regard rempli de gratitude. Ils disparurent lentement dans les ombres de la nuit, laissant Léa continuer son chemin. Lorsqu'elle arriva au grand arbre près de la fontaine, elle remarqua que la petite porte sous les racines du saule était toujours ouverte, prête à la ramener chez elle. Avec un dernier regard vers la forêt enchantée, Léa passa la porte et se retrouva à nouveau dans son jardin secret. Les fleurs étaient toujours aussi belles, les oiseaux chantaient doucement et le soleil commençait à poindre à l'horizon, baignant le jardin d'une lumière dorée. Léa s'allongea dans l'herbe tendre et ferma les yeux, prête à se laisser porter par un sommeil paisible. Elle savait qu'elle pourrait retourner dans la forêt de lune chaque fois qu'elle le voudrait, dans ses rêves, où la tranquillité et la beauté l'attendraient toujours, comme une douce berceuse éternelle.
Au bout d'un sentier sinueux, loin du bruit de la ville, une petite plage cachée s'étendait le long de la côte. Elle était entourée de rochers lissés par le temps, créant une impression de cocon naturel. Le sable, doux et fin, caressait les pieds de ceux qui osaient s'y aventurer, tandis que le murmure des vagues apaisait l'esprit. Les mouettes, dans le ciel, se laissaient porter par le vent marin, leurs cris lointains se mêlant harmonieusement au clapotis régulier de l'eau. Assis près du rivage, Adrien fermait les yeux, laissant les sons de la mer emplir ses pensées. Il sentait le vent salé sur son visage, comme une caresse apaisante. L'air ici semblait plus pur, plus léger, presque magique. Chaque respiration était un baume pour son corps fatigué, chaque souffle un rappel de la beauté simple de ce lieu isolé. Loin des tracas du quotidien, Adrien se sentait en paix. Les vagues venaient et repartaient avec une régularité rassurante, semblables aux battements d'un cœur immense et immuable. Leur rythme calme et immuable invitait à la détente, comme si la mer elle-même chuchotait des mots de réconfort. Parfois, une vague plus grande que les autres venait caresser ses pieds, provoquant un sourire sur son visage. La fraîcheur de l'eau, tout juste suffisante pour éveiller ses sens, apportait une sensation de renouveau. Au loin, le soleil commençait à descendre doucement vers l'horizon, teintant le ciel de nuances de rose et d'or. La lumière du crépuscule dansait sur la surface de l'eau, créant des reflets scintillants, presque irréels. Adrien ouvrit les yeux pour contempler ce spectacle naturel, impressionné par la quiétude et la beauté simple qui l'entourait. Le monde semblait si vaste, et pourtant, ici, tout semblait parfait, exactement comme il devait être. Les heures passèrent sans qu'il ne s'en rende compte. Il était absorbé par la tranquillité du lieu, par l'équilibre parfait entre la mer et la terre. Le bruit lointain d'un bateau à l'horizon rappela à Adrien qu'il n'était pas seul au monde, mais cela ne le dérangeait pas. Ici, tout semblait appartenir à une autre réalité, où le temps s'écoulait plus lentement, avec douceur. Finalement, alors que les étoiles commençaient à apparaître une à une dans le ciel, Adrien se leva doucement. Il savait qu'il reviendrait ici, à cette plage secrète, chaque fois que le besoin de calme se ferait sentir. Cette petite étendue de sable, bordée par la mer apaisante, était devenue son refuge, son lieu de paix. Tandis que la nuit s'installait doucement sur la plage, une brise légère se leva, venant caresser la peau d'Adrien avec une délicatesse infinie. Les palmiers bordant le rivage murmuraient entre eux, leurs feuilles frémissant au rythme de la brise. C'était un de ces moments suspendus où tout semble s'accorder parfaitement, où le monde entier se résume à cette simple sensation de bien-être. Adrien s'allongea sur le sable, les bras croisés derrière sa tête, observant les étoiles qui peuplaient désormais le ciel. Elles scintillaient avec une intensité douce, presque rassurante, comme si elles veillaient sur ce petit coin de paradis. Il aimait imaginer que chacune d'elles racontait une histoire, et il s'amusait à les relier entre elles, traçant des constellations invisibles qui formaient des figures paisibles et amicales. Le bruit de l'océan, toujours aussi régulier, le berçait. Il écoutait attentivement chaque ressac, chaque éclat d'écume frappant le rivage. Parfois, il pouvait entendre au loin un poisson bondir hors de l'eau, rompant brièvement la surface lisse de la mer. Ces petits sons, si insignifiants pour d'autres, étaient pour lui une symphonie apaisante, un rappel que la vie continuait, mais à son propre rythme, plus lent, plus serein. Le sable sous son corps conservait encore un peu de la chaleur du soleil de la journée. C'était comme une étreinte réconfortante qui contrastait agréablement avec la fraîcheur de la brise nocturne. Adrien ferma les yeux un instant, laissant son esprit vagabonder.
ici, il pouvait être pleinement lui-même, sans attente, sans pression. Juste un être parmi tant d'autres, bercé par les éléments. Au-dessus de lui, la lune se levait, douce et ronde, inondant la plage d'une lumière argentée. Son éclat se reflétait sur l'eau, dessinant un chemin lumineux sur la mer. Adrien se demanda où ce chemin pouvait bien mener. Peut-être à un autre lieu magique, similaire à cette plage cachée, ou peut-être simplement au bout du monde, là où la mer et le ciel se rencontrent. Peu importe où il menait, Adrien se sentait rassuré par cette lueur. Il se dit que, tant qu'il pourrait contempler cette mer sous le ciel étoilé, il trouverait toujours la paix en lui, peu importe les tempêtes qu'il pourrait affronter ailleurs. La nuit avançait, et le silence s'épaississait autour d'Adrien, seulement interrompu par les vagues qui continuaient leur danse éternelle. Les étoiles, nombreuses comme jamais, semblaient plus proches, presque palpables. Adrien se redressa légèrement, les yeux rivés sur cette voûte céleste qui l'enveloppait. Il se sentit soudain minuscule face à l'immensité du cosmos, mais curieusement, cette pensée ne l'effraya pas. Au contraire, elle lui apportait une sensation de réconfort, comme s'il faisait partie d'un tout plus vaste. Chaque étoile brillait avec sa propre intensité, certaines scintillant faiblement, d'autres éclatantes comme des diamants dans le ciel. Adrien imaginait que ces étoiles avaient vu des milliers d'histoires se dérouler sur cette plage, des siècles d'existence, de passage. Peut-être que d'autres, avant lui, s'étaient allongés ici, contemplant la même étendue infinie, se posant les mêmes questions. L'idée qu'il faisait partie de cette longue chaîne d'humanité l'apaisa encore davantage. Le ciel nocturne semblait l'appeler, comme s'il y avait un secret à découvrir, caché parmi les constellations. Adrien s'amusa à identifier quelques-unes d'entre elles, repérant la Grande Ourse, puis Orion, dont les étoiles brillaient avec force. Il se rappelait vaguement les histoires anciennes que ces constellations portaient en elles, des récits mythologiques qui avaient traversé les âges. Chaque étoile, chaque groupe d'étoiles racontait une aventure, un fragment de rêve suspendu dans le ciel. Les pensées d'Adrien dérivèrent doucement. Ses préoccupations s'éloignaient, dissoutes par la magie de la nuit. Il se laissait porter par cette ambiance feutrée, comme s'il flottait entre deux mondes, celui des rêves et celui de la réalité. Les étoiles au-dessus de lui rappelaient que peu importe où la vie le menait, il y aurait toujours ces moments de calme, où tout semblait à sa place. Une étoile filante traversa soudain le ciel, laissant derrière elle une traînée éphémère de lumière. Adrien la suivit des yeux, un sourire aux lèvres. Il ferma les paupières, formulant un souhait dans un murmure à peine audible. C'était un souhait simple, celui de revenir ici, encore et encore, pour retrouver cette paix inégalée, ce lien particulier avec la mer et le ciel. Le vent se fit légèrement plus frais, comme pour l'envelopper d'une couverture invisible. Adrien se blottit un peu plus dans le sable, se sentant protégé par la nuit et les étoiles. Il savait que cette plage serait toujours là pour lui, un refuge silencieux où les étoiles chantaient doucement leurs histoires, où l'océan murmurait des secrets oubliés. Tandis que la lune continuait son ascension dans le ciel, ses reflets sur l'eau devenaient de plus en plus éclatants. La surface de l'océan semblait se transformer en un miroir liquide, capturant chaque éclat argenté. Adrien, assis en tailleur près du rivage, observait ce spectacle fascinant. Il avait l'impression que chaque vague transportait un fragment de lumière, une parcelle d'un monde inconnu qu'il ne pouvait que deviner. La mer, calme et mystérieuse sous cette lueur douce, semblait presque vivante. Elle murmurait des mots que seuls ceux qui prenaient le temps de l'écouter,
pouvait comprendre. Adrien aimait s'imaginer que ces sons venaient d'un autre temps, d'une époque où les hommes et la nature vivaient en harmonie, en symbiose. Ici, tout semblait connecté, la mer, le ciel, le sable, comme si ces éléments communiquaient entre eux dans un langage secret. La lumière de la lune, bien qu'intense, n'éblouissait pas. Au contraire, elle enveloppait tout d'une clarté apaisante. Les vagues argentées qui venaient lécher doucement le rivage créaient une atmosphère presque irréelle. Adrien plongea ses doigts dans le sable encore tiède, savourant la sensation de chaque grain glissant entre ses mains. Tout autour de lui, le monde semblait ralentir, comme si la mer et la lune avaient suspendu le temps. Il pensa à combien la vie pouvait paraître complexe parfois, remplie d'obligations, de bruit et de mouvements incessants. Mais ici, au bord de l'eau, tout semblait simple. Il n'y avait rien d'autre à faire que d'être présent, de savourer l'instant. Il réalisa alors à quel point ces moments de calme étaient précieux, des perles rares dans le fil de sa vie. Les reflets sur l'eau continuaient leur ballet silencieux, et Adrien se sentait envahi par une sérénité profonde. Chaque respiration était plus lente, chaque battement de cœur plus calme. Il se laissa aller à cette tranquillité, les yeux mi-clos, absorbant chaque sensation. Le doux roulis des vagues, la lumière argentée, la fraîcheur de la brise. Tout contribuait à créer une harmonie parfaite, un équilibre fragile mais beau. La mer, dans toute sa grandeur et sa splendeur, devenait pour lui une confidente silencieuse. Adrien lui confiait ses pensées sans même s'en rendre compte, comme si le simple fait de se trouver là suffisait à apaiser son esprit. La lune, fidèle témoin de cette scène, semblait sourire doucement depuis le ciel, apportant sa lumière bienveillante à cette nuit magique. Alors que la nuit s'approfondissait, un nouveau son se joignit à la mélodie des vagues, le chant doux et mystérieux des oiseaux nocturnes. Cachés dans les arbres qui bordèrent la plage, ces créatures discrètes lançaient de petits appels, à peine audibles, mais suffisants pour ajouter une touche de magie à l'atmosphère. Adrien, allongé sur le sable, écoutait attentivement, fasciné par ces sons mélodieux qui semblaient s'élever de nulle part. Les oiseaux nocturnes chantaient rarement, et cela rendait chaque note encore plus précieuse. Leur voix résonnait comme un écho lointain, se mêlant au murmure de l'océan et au souffle du vent. C'était un chant ancien, presque primitif, qui rappelait à Adrien que la nature avait ses propres rythmes, ses propres règles. Ici, tout semblait plus simple, plus naturel. Il se sentait en communion avec ces créatures invisibles qui, comme lui, trouvaient refuge dans la quiétude de la nuit. Il se demandait d'où venaient ces oiseaux et quelles histoires ils portaient en eux. Peut-être avaient-ils traversé des forêts denses, survolé des montagnes, avant d'arriver ici, au bord de cette mer. Leurs chants racontaient sans doute des récits que l'homme ne pouvait comprendre, mais Adrien se plaisait à imaginer leurs aventures. Il s'efforçait de capter chaque nuance, chaque trille, comme pour saisir un message secret, enfoui dans la mélodie de la nuit. La lune, toujours haute dans le ciel, éclairait doucement les branches où ces oiseaux se cachaient, mais leur silhouette restait invisible. Cela rendait leur présence encore plus mystérieuse. Adrien aimait cette idée. Parfois, il n'est pas nécessaire de tout voir pour tout comprendre. Les choses les plus belles sont souvent celles qu'on ne peut pas toucher, mais seulement ressentir. Le chant des oiseaux nocturnes était comme un cadeau fragile, destiné uniquement à ceux qui prenaient le temps de l'écouter. Les vagues, de plus en plus lentes à mesure que la nuit avançait, accompagnaient ce concert naturel d'une manière presque orchestrée. Chaque vague semblait répondre aux notes des oiseaux,
comme une conversation silencieuse entre la terre, l'eau et le ciel. Adrien sentait son cœur se synchroniser avec ce rythme paisible, comme si son corps tout entier faisait partie de cette symphonie nocturne. Lentement, ses pensées devinrent plus légères, plus douces. Il n'y avait plus de place pour les préoccupations du quotidien. Seul comptaient ses sensations, ses sons et ses lumières qui l'entouraient. Adrien se laissait emporter par cette paix profonde, flottant dans un état de demi-sommeil, bercé par la nature elle-même. Il savait que cette nuit resterait gravée dans sa mémoire, comme un moment hors du temps, où la mer et les oiseaux lui avaient offert une part de leur sérénité. Le vent, qui n'était au début qu'une légère brise, s'intensifia doucement, faisant danser les herbes et les feuilles des arbres autour de la plage. Il transportait avec lui une odeur familière, celle de l'océan mêlée à celle de la terre. Adrien, toujours étendu sur le sable, accueillit ce souffle bienveillant avec un sourire. Ce vent semblait lui murmurer des histoires du passé, comme un ami qui revient après une longue absence, chargé de récits lointains. Les souvenirs affluaient, apportés par ce vent qui semblait venir de très loin. Adrien se rappelait les étés de son enfance, lorsqu'il passait des journées entières au bord de l'eau, construisant des châteaux de sable et se laissant éclabousser par les vagues. Le bruit de la mer lui rappelait ces moments où tout semblait simple, où le temps ne comptait pas. Il se revoyait, jeune et insouciant, courant le long du rivage avec ses amis, riant aux éclats, sans aucune inquiétude pour le lendemain. Le vent soufflait un peu plus fort, comme pour l'encourager à se plonger plus profondément dans ses souvenirs. Adrien se rappelait des moments partagés avec sa famille, les soirées passées à regarder le soleil se coucher sur l'horizon, enveloppé dans des couvertures pour se protéger du froid naissant. Les discussions légères, les rires, le crépitement d'un feu de camp. Tous ces souvenirs semblaient revenir à la surface, comme les vagues ramenant des coquillages oubliés sur le rivage. Mais le vent apportait aussi des souvenirs plus récents, ceux de ses voyages, de ses découvertes. Il se souvenait des villes côtières qu'il avait visitées, des ports animés où les bateaux allaient et venaient chargés de promesses d'aventure. Chaque endroit avait sa propre histoire, son propre rythme, mais partout, il retrouvait ce lien apaisant avec l'eau. La mer, qu'elle soit calme ou agitée, avait toujours eu ce pouvoir de le recentrer, de lui rappeler ce qui était vraiment important. En fermant les yeux, Adrien laissait le vent caresser son visage, emportant avec lui les derniers résidus de ses pensées. Il se sentait plus léger, comme si chaque souffle emportait une partie de ses soucis, de ses peurs. Il comprenait maintenant que le vent n'était pas seulement un messager du passé, mais aussi un guide vers le futur. Il l'invitait à avancer, à continuer son chemin, tout en restant ancré dans cette paix qu'il avait trouvée ici, au bord de l'eau. Le vent ralentit finalement, redevenant une brise douce, presque imperceptible. Adrien, bercé par cette caresse délicate, se sentait prêt à s'endormir. Il savait que cette nuit, remplie de souvenirs et de sérénité, continuerait de vivre dans ses rêves, lui offrant encore plus de douceur et de tranquillité. La mer, qui semblait veiller depuis le début de la nuit, paraissait maintenant s'endormir elle aussi. Les vagues, plus douces que jamais, venaient lécher le rivage avec une lenteur apaisante, comme si elles s'assoupissaient peu à peu. Adrien, allongé sur le sable, sentait cette transition dans l'air, une tranquillité profonde et enveloppante qui annonçait le début du sommeil. Il écoutait les vagues chuchoter des promesses de paix, leurs mouvements constants et rassurants évoquant les battements réguliers d'un cœur endormi. Sous la lueur argentée de la lune, l'océan avait pris une teinte presque irréelle. Il semblait refléter non seulement la lumière du ciel,
mais aussi les rêves des créatures marines qui dormaient sous sa surface. Adrien se demanda à quoi pouvait ressembler ce monde sous-marin la nuit. Peut-être que, tout comme lui, les poissons et les dauphins s'abandonnaient au sommeil, bercés par les courants paisibles. Il s'imaginait des créatures mystérieuses, évoluant dans les profondeurs, vivant dans un univers silencieux et calme. Les vagues continuèrent leur va-et-vient, et à chaque ressac, Adrien sentait ses paupières devenir plus lourdes. Chaque son de l'eau était une invitation à s'abandonner, à lâcher prise. Il n'avait plus besoin de penser, seulement de sentir. L'océan semblait chanter une berceuse, une mélodie vieille comme le monde, une chanson que la mer avait toujours murmurée aux hommes qui cherchaient refuge sur ses rivages. Le corps d'Adrien s'enfonçait doucement dans le sable tiède, comme s'il devenait une partie de cette plage paisible. Il sentait la terre sous lui, solide et rassurante, tandis que la mer, mouvante et fluide, l'entourait de sa présence apaisante. Les étoiles au-dessus de lui continuaient de scintiller, mais leur lumière se faisait plus floue, plus lointaine. Peu à peu, il glissait dans cet état entre veille et sommeil, ce moment magique où tout semble possible, où l'esprit commence à vagabonder. Il se laissa porter par cette sensation de flottement, comme s'il dérivait sur un radeau invisible, bercé par les vagues calmes. Chaque pensée s'éloignait doucement, comme des bulles qui remontaient à la surface avant d'éclater dans l'air. Ici, sur cette plage, il n'y avait ni passé, ni futur, juste le moment présent, un instant de pure tranquillité où le monde entier semblait s'arrêter pour le laisser se reposer. Finalement, Adrien s'endormit, son souffle se calant sur le rythme lent et apaisant de la mer. Le sommeil le prit doucement, comme une couverture qui se refermait sur lui. Il savait que cette nuit au bord de l'eau marquerait un tournant, qu'il se réveillerait le lendemain avec l'esprit plus léger, le cœur apaisé. La mer, toujours fidèle, veillait sur lui pendant qu'il dormait, ses vagues continuant leur danse silencieuse, comme un gardien de ses rêves. À l'aube, une lumière douce et dorée vint caresser les paupières d'Adrien, le tirant lentement du sommeil. Les premiers rayons du soleil effleuraient l'horizon, transformant le ciel en une palette de couleurs chaudes. Il ouvrit les yeux et se redressa légèrement, encore enveloppé dans la douceur de la nuit qui s'éloignait doucement. Le monde autour de lui semblait se réveiller lentement, tout comme lui, dans une sérénité totale. La mer, désormais baignée par la lumière du matin, semblait différente. Si calme et mystérieuse sous la lune, elle devenait maintenant éclatante et pleine de vie. Les vagues étaient plus légères, plus vives, comme si elles aussi avaient trouvé un nouveau souffle avec le lever du jour. Adrien observa leur éclat argenté, se reflétant dans les rayons du soleil qui s'élevaient doucement dans le ciel. Le chant des oiseaux nocturnes avait laissé place à celui des oiseaux du matin. Leurs notes joyeuses résonnaient à travers la plage, apportant avec elles une promesse de renouveau. Les mouettes se laissaient porter par la brise matinale, survolant doucement l'eau, tandis que quelques coquillages étaient déposés par les vagues sur le sable, comme des cadeaux discrets laissés par la mer. Chaque détail semblait avoir une signification particulière, comme si la nature elle-même célébrait ce nouveau jour. Adrien s'étira lentement, sentant ses muscles se réveiller après une nuit de sommeil profond. Il se sentait léger, comme si tout ce qui l'alourdissait la veille avait disparu avec les vagues. Assis sur le sable, il regarda l'horizon, savourant cet instant. Il n'était plus pressé. La plage, la mer et le ciel formaient une toile parfaite de calme et de beauté, et Adrien se sentait profondément connecté à cet équilibre.
Il prit une profonde inspiration, remplissant ses poumons de l'air pur et salin. Chaque souffle le remplissait d'une énergie nouvelle, d'une sérénité retrouvée. Il se sentait prêt à affronter le jour à venir, fort de cette paix intérieure qu'il avait trouvée. Le souvenir de cette nuit resterait gravé en lui, comme un ancrage auquel il pourrait toujours revenir en pensée, chaque fois que le monde extérieur deviendrait trop bruyant. Le soleil montait un peu plus haut dans le ciel et Adrien se leva, prêt à repartir. Mais il savait qu'il reviendrait ici, sur cette plage cachée, chaque fois que le besoin de calme et de sérénité se ferait sentir. Ce lieu était devenu son refuge, un endroit où la mer et le ciel se rejoignaient pour lui offrir un moment de pure paix. Et tandis qu'il s'éloignait, il sourit, emportant avec lui le murmure des vagues et le chant des oiseaux dans son cœur. Au bord d'un lac tranquille, entouré de grands arbres qui murmuraient doucement avec le vent, le personnage principal, Claire, était allongé sur une couverture de coton, ses pieds nus effleurant l'herbe fraîche. Le soleil, encore haut dans le ciel, diffusait une chaleur réconfortante, réchauffant sa peau doucement comme une caresse. Elle ferma les yeux un instant, respirant profondément l'air pur qui sentait la terre et l'eau. Le clapotis régulier de l'eau sur le rivage l'apaisait, créant une mélodie naturelle qui l'accompagnait dans son moment de calme. Le monde semblait loin, presque irréel, comme si tout s'était arrêté pour lui offrir cet instant parfait de paix. Le soleil brillait avec intensité, mais sans agression, enveloppant chaque surface dans une lueur dorée. Claire sentait la chaleur douce envahir tout son corps, des orteils jusqu'à son visage. Chaque muscle de son corps se détendait peu à peu sous l'effet bienfaisant de cette lumière. Elle ouvrit les yeux à demi pour observer les rayons du soleil qui se reflétaient sur l'eau, créant des paillettes d'or sur les vagues légères du lac. Les feuilles des arbres au-dessus d'elle frémissaient, filtrant la lumière en petits faisceaux éclatants qui dansaient autour d'elle. À cet instant, elle se sentait en harmonie avec la nature, comme si chaque souffle de vent, chaque rayon de soleil était parfaitement orchestré pour apaiser son esprit. Les heures passaient et le ciel, jusque-là d'un bleu pur, commençait lentement à changer. L'ombre des arbres s'allongeait, annonçant doucement la fin de cette belle journée. Mais Claire ne ressentait pas de tristesse à cette pensée. Au contraire, l'idée du crépuscule lui apportait une nouvelle forme de sérénité, comme une transition naturelle vers un autre état de tranquillité. À mesure que l'après-midi avançait, les rayons du soleil se faisaient plus doux, baignant le paysage d'une lumière dorée. Claire s'assit doucement, ramenant ses genoux contre elle, les yeux rivés sur l'horizon. Le ciel commençait à se teinter de nuances orangées et rosées, et elle pouvait déjà sentir un léger frisson dans l'air, présage de la fraîcheur de la soirée à venir. Elle regardait l'eau calme du lac, observant les légères ondulations qui répondaient au mouvement du vent. À présent, la lumière du soleil se reflétait dans l'eau comme un miroir éclatant, ajoutant une touche magique à la scène. Les oiseaux, qui avaient chanté joyeusement toute la journée, commençaient à se faire plus discrets, laissant place à un calme presque sacré. Le soleil descendait lentement, embrassant la cime des arbres d'un dernier rayon chaleureux avant de disparaître progressivement derrière les collines au loin. Claire sentait une mélancolie douce l'envahir, mais elle savait que chaque fin de journée avait son propre charme. Ce moment précis, où la lumière faiblit mais persiste encore, était pour elle le plus paisible. Elle étendit les bras, laissant ses doigts frôler à nouveau l'herbe fraîche.
Le contraste entre la chaleur qui restait sur sa peau et la fraîcheur naissante du sol créait une sensation réconfortante. C'était comme un doux rappel que la nature, même dans sa transition du jour à la nuit, savait comment offrir un sentiment de sécurité. Le ciel continuait de changer, se parant de couleurs pastel qui apaisaient l'âme. Le calme s'intensifiait et Claire se sentait enveloppée dans une bulle de douceur. La journée s'achevait, mais la nuit qui s'annonçait promettait une nouvelle forme de beauté et de quiétude. Alors que le crépuscule se transformait lentement en nuit, Claire aperçut les premières étoiles scintiller faiblement dans le ciel. Elles apparaissaient une à une, petites lumières délicates dans l'immensité bleue, comme si elles hésitaient avant de briller pleinement. Le vent était désormais plus frais, et Claire se couvrit les épaules avec son châle léger, profitant de cette nouvelle atmosphère. Le lac, si vivant durant la journée, semblait maintenant être plongé dans une sérénité encore plus profonde. L'eau, sombre et calme, reflétait les étoiles naissantes, créant l'illusion d'un ciel infini. Claire s'allongea à nouveau, les yeux rivés vers l'univers, absorbée par la danse des étoiles au-dessus d'elle. Les bruits de la nature changeaient subtilement. Les chants des oiseaux avaient laissé place aux petits cris des insectes nocturnes, un concert apaisant qui accompagnait la nuit naissante. Claire se sentait incroyablement petite sous ce ciel immense, mais cette sensation ne l'effrayait pas. Au contraire, elle lui apportait une grande paix intérieure, comme si elle faisait partie d'un tout bien plus vaste et réconfortant. La nuit s'installait lentement, mais avec une douceur infinie. Chaque étoile nouvelle apportait un éclat subtil qui illuminait un peu plus le ciel. Claire respirait profondément, savourant cet instant de pure tranquillité, où le monde semblait s'être mis en pause pour laisser place à un calme absolu. La fraîcheur de la nuit se faisait plus marquée, mais la chaleur du souvenir du soleil sur sa peau lui donnait l'impression d'être encore enveloppée dans sa douce étreinte. Elle ferma les yeux, écoutant le silence feutré de la nuit, une vague de bien-être l'envahissant. Allongée sous le ciel étoilé, Claire laissait ses pensées dériver doucement, bercée par les sons de la nuit. Le bruissement des feuilles dans le vent se mêlait au clapotis discret de l'eau, créant une mélodie naturelle qui l'apaisait encore plus profondément. Elle se sentait connectée à la terre, à l'univers, comme si tout autour d'elle était en parfaite harmonie. L'air s'était rafraîchi, mais cette fraîcheur était agréable, presque réconfortante après la chaleur de la journée. Claire pouvait encore sentir, sur sa peau, la chaleur résiduelle du soleil, un souvenir fugace de la lumière qui l'avait enveloppée plus tôt. Elle sourit en pensant à la beauté éphémère de ce moment, sachant que le lendemain apporterait une nouvelle journée tout aussi douce. Les étoiles, maintenant pleinement visibles, semblaient raconter des histoires anciennes, des récits oubliés que seule la nuit pouvait révéler. Claire aimait imaginer ces contes, des légendes qui remontaient à des temps immémoriaux. Tout semblait plus mystérieux la nuit, mais d'une manière apaisante, comme si la nuit savait garder ses secrets sans les imposer. Elle ferma les yeux, se laissant porter par les sons et les sensations autour d'elle. Chaque souffle de vent, chaque bruissement d'insectes semblait lui parler, lui dire que tout allait bien, que la nuit veillait sur elle comme une mère attentive. Claire s'abandonnait à cette tranquillité, son esprit glissant doucement vers le sommeil. Demain, le soleil reviendrait, apportant avec lui une nouvelle chaleur, une nouvelle lumière. Mais pour l'instant, la nuit lui offrait le réconfort de ses bras étoilés, et Claire se laissa aller, doucement, à un repos bien mérité. Claire flottait doucement entre le sommeil et l'éveil, dans cet état délicieux
où les pensées deviennent des rêves légers. La brise nocturne effleurait son visage, comme une main invisible qui caressait doucement ses joues. Ses yeux fermés, elle se laissait guider par les murmures du lac. Chaque vague qui venait mourir sur le rivage semblait chuchoter des secrets. Dans cet état de demi-sommeil, Claire se rappelait des moments de son enfance, des étés passés près de l'eau avec sa famille. Elle revoyait les éclats de rire, les baignades insouciantes et les soirées à contempler le ciel étoilé, un peu comme celle qu'elle vivait ce soir. Ces souvenirs flottaient doucement à la surface de son esprit, comme des bulles qui éclataient en de doux éclats de bonheur. La nuit semblait protéger ces souvenirs, les enveloppant d'une tendresse que seule la pénombre pouvait offrir. Claire se sentait comme une petite fille à nouveau, allongée dans l'herbe, observant les étoiles avec un émerveillement silencieux. Chaque étoile était une promesse, un rêve suspendu dans le ciel, attendant d'être réalisé. Le vent soufflait doucement dans les branches des arbres, créant une symphonie apaisante. Claire imaginait que ce vent portait avec lui des histoires anciennes, des contes oubliés, racontés par la nature elle-même. Elle se demandait combien de personnes avant elle avaient contemplé ce même ciel, écouté ces mêmes bruits nocturnes et ressenti cette paix profonde. Petit à petit, les pensées de Claire se firent plus légères, ses souvenirs s'estompant pour laisser place à un silence intérieur. Son corps, parfaitement détendu, semblait flotter sur l'herbe douce, comme si elle ne faisait plus qu'un avec le paysage autour d'elle. Dans cet instant de calme absolu, elle se sentit profondément ancrée, comme si la terre elle-même l'embrassait doucement. Le ciel s'était entièrement paré de son manteau noir étoilé, et la lune, timide au départ, brillait maintenant pleinement. Sa lumière argentée baignait le lac d'une lueur douce et presque magique. Claire ouvrit les yeux et contempla ce spectacle avec un profond émerveillement. La nuit semblait vivante, presque palpable, comme si elle dansait autour d'elle. La lune projetait sur l'eau des reflets argentés qui s'étendaient en une traînée lumineuse, semblable à un chemin de lumière menant vers l'infini. Claire sourit en se demandant où ce chemin pourrait la conduire si elle s'aventurait à le suivre. Mais elle se sentait trop bien, trop sereine pour se lever. La simple contemplation de cette scène suffisait à remplir son cœur de calme. Tout autour, la nature semblait s'être tue, laissant la place à un silence presque sacré. Seules quelques grenouilles émettaient de temps à autre un croassement lointain, tandis que des insectes nocturnes fredonnaient doucement dans l'air frais. Claire se sentait protégée sous la lumière de la lune, comme si elle veillait sur elle, douce et bienveillante. Chaque instant sous ce ciel étoilé était un cadeau. Claire se laissait bercer par la douceur du moment, par cette tranquillité infinie que seule la nuit pouvait offrir. Elle observait la lune, fascinée par sa beauté tranquille, se sentant étrangement connectée à elle, comme si, depuis des siècles, elle avait éclairé des nuits semblables pour des âmes en quête de paix. Le froid de la nuit s'intensifiait légèrement, mais Claire ne ressentait aucune gêne. Elle s'enroula un peu plus dans son châle, tout en gardant les yeux fixés sur la lune. À cet instant précis, rien ne comptait plus que ce lien silencieux avec la nature, ce calme absolu où tout semblait parfaitement à sa place. Au cœur de cette nuit paisible, les sens de Claire semblaient s'aiguiser. Elle percevait les moindres détails avec une intensité nouvelle, comme si la nuit révélait des aspects du monde que la lumière du jour masquait. Elle écoutait attentivement, captant des sons lointains et discrets, le bruissement subtil des feuilles, le doux clapotis de l'eau et même sa propre respiration lente et régulière. L'air nocturne était différent, plus pur, plus léger.
il portait avec lui l'odeur fraîche de l'eau du lac, mêlée à celle des pins et de l'herbe humide. Claire savourait chaque inspiration, se sentant plus connectée que jamais à cet environnement naturel. Il y avait une beauté simple dans cette nuit qui l'entourait, une beauté que seule une pleine présence pouvait saisir. Elle tendit la main vers le ciel comme pour toucher les étoiles, souriant à cette pensée enfantine. Chaque étoile semblait scintiller un peu plus fort en réponse à son geste, comme si elle comprenait ses rêveries silencieuses. L'obscurité ne lui faisait plus peur. Au contraire, elle l'enveloppait d'une douce quiétude. Le temps semblait avoir ralenti, et Claire ne savait plus vraiment combien d'heures s'étaient écoulées depuis le coucher du soleil. Mais cela n'avait aucune importance. Elle était là, dans l'instant, pleinement consciente de sa place dans ce monde. L'obscurité la rassurait, lui offrant un refuge où ses pensées pouvaient flotter librement, sans contrainte. La nuit se faisait plus profonde encore, et Claire sentait ses paupières devenir plus lourdes. Un dernier regard vers les étoiles avant de fermer les yeux, se laissant emporter doucement vers le sommeil. Ce serait un sommeil paisible, elle le savait, bercé par les sons de la nature et la lumière bienveillante de la lune. Finalement, Claire se laissa aller complètement au sommeil. Elle s'endormit doucement, enveloppée par la douceur de la nuit, son souffle régulier se fondant dans les bruits discrets de la nature. Le monde autour d'elle semblait respirer à l'unisson avec elle, dans une harmonie parfaite. Dans son sommeil, Claire rêvait de vastes paysages, de champs dorés sous un ciel infini, de forêts denses où chaque arbre murmurait une histoire ancienne. Les rêves étaient doux et paisibles, tout comme la nuit qui veillait sur elle. Chaque rêve était une continuation de ce qu'elle avait vécu éveillé. Une balade sereine au cœur de la nature, un moment de paix et de communion. Le vent léger qui soufflait sur son visage semblait la caresser encore dans ses rêves, lui rappelant qu'elle était en sécurité, protégée par cette nuit étoilée. Chaque respiration lui apportait un peu plus de réconfort, la plongeant dans un sommeil encore plus profond et réparateur. Au petit matin, quand les premiers rayons du soleil viendraient chatouiller son visage, Claire se réveillerait, reposée et pleine de gratitude pour cette nuit d'apaisement. Mais pour l'instant, elle flottait doucement dans le monde des rêves, un sourire paisible sur les lèvres. Et ainsi, la nuit continuait de veiller sur elle, comme un doux gardien, jusqu'à ce que le soleil fasse à nouveau son apparition, offrant à Claire une nouvelle journée de lumière et de chaleur, pleine de promesses pour l'âme et le cœur. Par une douce soirée d'été, le soleil commençait à se coucher lentement sur l'horizon, baignant le ciel de teintes rosées et orangées. Le bord de mer était calme, les vagues caressant doucement la plage de sable doré, laissant derrière elles une fine mousse blanche. Chaque éclat d'eau qui se brisait sur le rivage semblait murmurer une mélodie apaisante, une chanson ancienne portée par l'océan. Allongée sur une couverture près du feu, Élise fermait les yeux, écoutant les vagues qui lui chantaient leur histoire. Le crépitement du feu de camp mêlait sa douce chaleur à l'air frais du soir, créant une ambiance de réconfort. Autour d'elle, quelques oiseaux de mer planaient au-dessus des vagues, leurs cris lointains ajoutant une touche d'écho dans cette symphonie naturelle. À ses côtés, son fidèle chien, Mistral, somnolait paisiblement, sa tête posée sur ses pattes. Parfois, il ouvrait un œil pour observer les étincelles du feu s'élever dans le ciel avant de replonger dans ses rêves. L'air était imprégné de l'odeur salée de la mer, mêlée à celle du bois brûlé qui crépitait doucement. Élise inspira profondément, se laissant envelopper par la paix de ce moment.
le monde semblait s'arrêter, comme si cet instant au bord de l'eau existait en dehors du temps. Les vagues, le feu et le chant des oiseaux tissaient ensemble une couverture invisible qui réchauffait son esprit. Le soleil disparut finalement derrière l'horizon et la lueur dorée céda la place à la lumière douce des étoiles. Élise ouvrit les yeux pour contempler le ciel, un voile d'étoiles scintillantes qui s'étendait au-dessus d'elle, donnant l'impression que le monde, dans sa vaste immensité, n'était qu'un rêve. La nuit avait pleinement pris possession du ciel, et les vagues continuaient leur danse sans fin contre le rivage. Leur bruit, régulier et rassurant, ressemblait à une respiration profonde. Chaque vague, après avoir roulé paresseusement jusqu'au sable, s'étirait lentement avant de disparaître, laissant place à la suivante, comme un cycle infini. Élise observait ce ballet naturel, se sentant en harmonie avec les éléments. Le rythme des vagues semblait calmer ses pensées, comme si l'océan savait exactement comment apaiser les tourments du quotidien. Il n'y avait plus de soucis, juste cet instant, cet endroit. Le vent doux jouait dans ses cheveux, tandis que Mistral se levait un peu plus près d'elle. Le crépitement du feu, encore vif malgré la tombée de la nuit, offrait un contraste réconfortant au murmure constant des vagues. Les étoiles brillaient plus fort maintenant, et la lune, pâle et ronde, se reflétait sur la surface de l'eau, créant une ligne d'argent qui dansait doucement à chaque mouvement des vagues. Le chant des oiseaux, plus discret à cette heure, était encore présent. Quelques goélands poussaient de longs cris au loin, leurs silhouettes se détachant parfois sur le ciel sombre. Leur présence ajoutait une note vivante à cette scène paisible, comme un rappel que la nature, même dans sa tranquillité, était toujours en mouvement. Dans ce cadre enchanteur, Élise se sentait si petite et pourtant si en phase avec le monde. C'était comme si tout ce qui l'entourait lui parlait dans un langage qu'elle comprenait sans effort. Un langage de paix, de calme et de beauté simple. Le feu de camp crépitait toujours, ses flammes dansant avec énergie sous la brise légère. Ses couleurs rouges et oranges illuminaient doucement le visage d'Élise, créant des ombres mouvantes autour d'elle. Le bois sec se consumait lentement, chaque craquement du feu apportant une sensation de confort, comme un compagnon silencieux qui veillait sur la nuit. Élise tendit la main pour approcher une petite branche dans les flammes, observant les étincelles qui s'envolaient dans le ciel étoilé. Ces minuscules lumières semblaient se fondre avec les étoiles lointaines, créant un lien presque magique entre la terre et le ciel. Les vagues, toujours aussi douces, continuaient leur chant apaisant en toile de fond. Leur va-et-vient régulier se mêlait au crépitement du feu, formant une harmonie parfaite. Il n'y avait rien d'autre à faire ici, rien à accomplir. Juste être et se laisser porter par la paix environnante. Mistral, lui aussi, semblait captivé par la danse des flammes. Ses yeux suivaient leurs mouvements avec attention et il laissait échapper un soupir de contentement, comme s'il comprenait que cet instant était fait pour se reposer, pour oublier le monde extérieur. Élise se sentait si bien, enveloppée dans cette bulle de tranquillité. Elle se surprit à sourire, simplement heureuse d'être là, dans cette nuit douce, entourée par les éléments qu'elle aimait tant. Une brise légère commençait à souffler, faisant frémir les feuilles des arbres en arrière-plan et soulevant doucement les mèches de cheveux d'Élise. L'air, frais mais agréable, portait avec lui l'odeur salée de l'océan et la senteur du feu de bois qui brûlait toujours doucement à ses côtés. Mistral releva la tête, reniflant l'air avec curiosité, comme pour capter les messages secrets portés par la brise. Il regarda un moment en direction des vagues, puis, rassuré par leur mouvement paisible, se recoucha, sa confiance totale dans la sérénité du moment.
Élise, quant à elle, ferma les yeux, laissant la fraîcheur de la nuit caresser son visage. Elle écoutait le vent chanter à travers les branches et les vagues répondre en un écho doux. Le feu, à présent réduit à de petites flammes, continuait de réchauffer l'atmosphère, rendant l'air ambiant encore plus agréable. L'univers semblait se reposer avec elle. Le bruit du monde extérieur était loin, très loin. Et tout ce qui restait, c'était cette quiétude absolue, cette harmonie entre le ciel, la mer et la terre. Le ciel nocturne offrait maintenant un spectacle éclatant. Les étoiles brillaient de mille feux et leur lumière argentée se reflétait doucement sur la surface calme de l'océan. Chaque petite vague captait un éclat d'étoiles, créant des reflets scintillants qui dansaient sur l'eau. Élise leva les yeux vers les constellations, cherchant celles qu'elle connaissait. La Grande Ourse, Orion et d'autres figures célestes veillaient silencieusement au-dessus d'elle. Il y avait quelque chose de profondément apaisant dans cette connexion avec l'immensité du ciel. Elle se sentait à la fois infiniment petite et pourtant en totale harmonie avec l'univers. Les vagues, plus calmes que jamais, semblaient refléter ce sentiment de paix. Leur mouvement doux rappelait à Élise la respiration profonde et régulière de quelqu'un qui dort paisiblement. Tout autour d'elle, la nature semblait chanter une berceuse. Le chant des oiseaux, plus présent à mesure que l'aube approchait, annonçait doucement le réveil du jour. Les premières lueurs du soleil commençaient à teinter l'horizon d'une lumière dorée. Élise, toujours blottie près du feu, se sentit prête à accueillir ce nouveau jour avec calme et gratitude. Les premières lueurs de l'aube illuminaient doucement le ciel, peignant des nuances de rose et de bleu sur l'horizon. Les étoiles, une à une, disparaissaient, cédant leur place à la lumière du matin. Élise ouvrit lentement les yeux, encore enveloppée dans la chaleur du feu désormais réduit à des braises rougeoyantes. Le chant des oiseaux devenait plus insistant, remplissant l'air d'une mélodie joyeuse qui semblait célébrer le début d'un nouveau jour. Elle s'étira doucement, sentant chaque muscle se réveiller après cette nuit paisible passée au bord de l'eau. Mistral, lui aussi, ouvrit les yeux et se redressa, secouant légèrement sa fourrure avant de s'étirer avec un long bâillement. Ses yeux brillaient sous la douce lumière de l'aube, et il trottina vers les vagues, humant l'air frais du matin. Élise observa son fidèle compagnon avec un sourire, puis se leva doucement. Elle se dirigea vers le rivage, les pieds nus dans le sable encore frais. Le contact du sable sous ses pieds nus la connectait à la terre d'une manière douce et réconfortante. Chaque vague qui venait lécher ses chevilles semblait saluer le matin avec une énergie nouvelle, plus vive, plus légère. L'océan, qui avait murmuré des secrets toute la nuit, se réveillait lui aussi. Les vagues étaient un peu plus hautes, mais toujours aussi douces, comme si elles hésitaient encore à perturber la sérénité du moment. Le vent, léger et joueur, soulevait les mèches de cheveux d'Élise, caressant son visage de son souffle frais. Le ciel, à présent entièrement baigné de lumière, promettait une journée magnifique. Élise se laissa imprégner de cette douceur matinale, inspirant profondément l'air pur et salé de la mer. Elle se sentait renouvelée, comme si la nuit au bord de l'eau avait emporté avec elle toutes les petites préoccupations du quotidien. Alors que le soleil commençait à s'élever lentement dans le ciel, la plage s'animait peu à peu. Quelques pêcheurs au loin se préparaient à mettre leurs bateaux à l'eau, et des mouettes se rassemblaient bruyamment au-dessus d'eux, espérant quelques restes de poissons. Loin du calme de la nuit, le monde recommençait à bouger. Mais Élise se sentait prête à affronter cette nouvelle journée avec une paix intérieure. Elle rassembla lentement ses affaires, prenant soin de s'assurer que le feu était bien éteint, puis elle appela Mistral qui revenait,
son pelage légèrement mouillé après avoir pataugé joyeusement dans l'eau. Ensemble, ils longèrent la plage, le bruit des vagues toujours présent en toile de fond, mais cette fois accompagné par le chant plus joyeux et vivant des oiseaux qui saluaient le jour. Le sable sous ses pieds commençait à se réchauffer et le ciel, désormais d'un bleu limpide, laissait présager une belle journée ensoleillée. Élise, en marchant, ressentait une profonde gratitude pour ce moment de calme passé en harmonie avec la nature. Chaque pas sur le sable, chaque souffle d'air frais et chaque murmure des vagues était un rappel de la beauté simple de la vie. Elle savait que bientôt, elle retournerait à son quotidien, mais quelque chose en elle avait changé. Ce moment de communion avec l'océan, les étoiles et le feu l'avaient apaisée d'une manière profonde. Elle emporterait avec elle la sérénité de cette nuit, et chaque fois que le stress ou l'agitation de la vie quotidienne l'envahirait, elle n'aurait qu'à fermer les yeux pour entendre à nouveau le doux murmure des vagues et le crépitement réconfortant du feu de camp. Alors qu'elle quittait enfin le rivage, elle jeta un dernier regard sur l'horizon. Le soleil brillait haut dans le ciel et les vagues continuaient inlassablement leur danse sur le sable, comme une promesse que cet endroit de paix serait toujours là, attendant patiemment son retour. Sous un ciel légèrement voilé, Julie s'aventura vers un petit spa niché au cœur de la nature. Elle avait passé une semaine longue et épuisante et ses muscles fatigués appelaient au réconfort. Dès son entrée, elle fut enveloppée par une douce senteur de lavande mêlée à celle du bois de cèdre. Le bruit apaisant d'une fontaine résonnait doucement, ajoutant une mélodie discrète au calme ambiant. La réceptionniste l'accueillit avec un sourire bienveillant et l'invita à se détendre. Elle lui indiqua qu'un soin spécial l'attendait, conçu pour libérer son corps et son esprit de toutes les tensions accumulées. Julie ressentit immédiatement une vague de soulagement en sachant qu'elle allait pouvoir s'abandonner à un moment de pure relaxation. Après avoir enfilé un peignoir moelleux et des chaussons douillets, Julie s'installa dans une salle d'attente chaleureuse. Les lumières tamisées créaient une atmosphère feutrée et réconfortante. Un thé aux plantes lui fut servi, infusé avec du jasmin et de la camomille, des saveurs délicates qui lui permirent de se préparer mentalement à la séance de massage. Alors qu'elle sirotait doucement son thé, ses pensées commençaient à ralentir. Les petites préoccupations du quotidien semblaient s'éloigner, comme emportées par le courant d'un ruisseau tranquille. Chaque gorgée lui apportait un peu plus de calme et elle se sentit prête à vivre cette expérience pleinement, sans se soucier du temps ou de ce qui viendrait après. Un léger bruit de porte indiqua que son masseur était prêt. Julie se leva avec douceur, presque flottante dans son peignoir. Elle suivit la praticienne à travers un couloir aux murs ornés de pierres naturelles vers une salle où l'attendait une table de massage recouverte de draps en coton doux. Elle s'allongea face contre terre, laissant le poids de son corps s'enfoncer dans la table moelleuse et ferma les yeux. La masseuse entra silencieusement dans la pièce, ses pas légers comme des plumes sur le sol en bois. Julie, les yeux clos, sentait déjà la paix s'installer en elle. Le parfum délicat d'huiles essentielles emplit l'air, une harmonie subtile de bergamote et d'ylang-ylang conçue pour apaiser l'esprit et détendre le corps. Le premier contact des mains de la masseuse sur ses épaules fut une révélation. Une douce pression, ferme mais rassurante, commença à effacer les nœuds de tension accumulés au fil des jours. Julie inspira profondément, puis expira lentement, sentant un poids invisible quitter son corps. Chaque mouvement des mains expertes de la masseuse semblait orchestré pour apporter réconfort et soulagement.
Les doigts de la praticienne glissèrent le long de sa nuque, dénouant un à un les points de tension cachés sous sa peau. Julie ne pensait plus à rien. Elle était là, présente, simplement à l'écoute des sensations agréables qui parcouraient son corps. Chaque muscle se détendait progressivement sous les mouvements rythmés et harmonieux, comme si son corps retrouvait un équilibre longtemps perdu. Le murmure discret d'une brise extérieure se mêlait à la musique douce qui jouait en fond, créant une ambiance propice à la détente absolue. Le temps semblait s'être suspendu, comme si ce moment de paix allait durer une éternité. Julie s'abandonnait complètement à ce bien-être, sans la moindre résistance, comme une feuille portée par le vent. Au fil des minutes, les mains de la masseuse parcoururent lentement tout son dos, des omoplates au lombaire, en prenant soin de chaque zone avec une attention particulière. Julie pouvait presque sentir l'énergie circuler librement à travers son corps, comme un courant doux et bienfaisant. Elle réalisa qu'elle avait trouvé ici un sanctuaire de calme où elle pouvait réellement se ressourcer. Lorsque la masseuse se déplaça vers ses jambes, Julie sentit une nouvelle vague de relaxation l'envahir. Chaque pression, douce et maîtrisée, résonnait profondément dans ses muscles fatigués. Ses mollets, souvent tendus par les longues journées debout, semblaient enfin se libérer sous les mouvements réguliers des mains expertes. Le contact des doigts sur ses pieds, zone souvent négligée, apporta une sensation particulièrement agréable. Julie ne réalisait pas à quel point elle retenait des tensions jusque dans ces parties de son corps. Le massage plantaire qu'elle recevait maintenant semblait reconnecter son esprit à la terre, comme si un lien invisible se tissait entre elle et les racines profondes de la nature. À chaque pression, chaque mouvement, elle se sentait s'enraciner un peu plus. La douceur de la masseuse, alliée à la chaleur réconfortante des huiles, aidait Julie à se relâcher complètement. Elle sentait son corps devenir plus léger, ses pensées s'éloigner, comme si elle flottait doucement au-dessus du sol. La respiration de Julie devint plus profonde, plus régulière, à mesure que ses muscles se décontractaient. Elle s'enfonçait un peu plus dans cet état de relaxation, dans cet espace où plus rien n'avait d'importance, hormis ce moment présent, ce lien entre son corps et l'environnement qui l'entourait. Tout était en harmonie. La masseuse poursuivit son travail, en silence, laissant Julie s'immerger dans ce cocon de paix. Elle se sentait désormais apaisée, son corps et son esprit unis dans une sensation de légèreté et de bien-être absolu. Après avoir parfaitement détendu le bas de son corps, la masseuse revint vers les bras de Julie, commençant doucement par ses épaules. La sensation d'apaisement se renforça à mesure que ses bras, souvent sollicités au quotidien, se relâchaient sous les gestes fluides et maîtrisés. Les mains de la masseuse glissèrent le long de ses bras, jusqu'à ses poignets, relâchant chaque tension qui s'y était logée. Julie n'avait jamais réalisé à quel point ses avant-bras pouvaient être tendus, presque rigides par moments. Maintenant, ils se transformaient en 2 lignes fluides, totalement détendues sous l'effet du massage. La masseuse porta ensuite une attention particulière aux mains de Julie, pétrissant délicatement chaque doigt, chaque articulation. C'était comme si chaque point de pression ouvrait une nouvelle porte vers la relaxation. Ses mains, souvent crispées par le stress ou les tâches répétitives, s'ouvraient maintenant à la douceur du moment. Julie sentait une énergie douce circuler de ses poignets jusqu'au bout de ses doigts. Cette sensation de relâchement profond, de légèreté dans ses membres, lui procura un sentiment de plénitude qu'elle n'avait pas ressenti depuis longtemps. Elle se rendit compte à quel point son corps avait besoin de cette attention particulière, de ce soin délicat qui nourrissait à la fois son corps et son esprit.
Le temps semblait ne plus exister. Chaque geste de la masseuse était lent et mesuré, et Julie se laissait porter par cette vague de bien-être. Plus rien d'autre n'avait d'importance que cet instant de pur bonheur, où elle se sentait entièrement en paix. La masseuse s'approcha ensuite de la tête de Julie. Elle commença à masser délicatement son cuir chevelu, appliquant une pression légère et rythmée. La sensation de détente était immédiate, presque magique. Julie sentait que chaque mouvement des mains expertes faisait s'envoler les dernières tensions qui persistaient dans son corps. Le massage du cuir chevelu s'accompagna d'un étirement subtil de son cou. C'était comme si la masseuse savait exactement où appuyer pour apaiser chaque point de tension. Julie respirait profondément, ses pensées complètement apaisées. Son esprit était libre, détaché des soucis du quotidien. Puis, avec une douceur infinie, la masseuse commença à masser son visage en appliquant des mouvements circulaires légers. Julie sentait ses traits se détendre, ses sourcils se relâcher, et même son front semblait libéré du poids de toutes les pensées qui l'avaient alourdi ces derniers jours. C'était comme si tout son être se fondait dans cette douce tranquillité. La respiration de Julie devint encore plus lente, plus profonde. Elle n'était plus qu'une sensation de bien-être et de calme. Ses yeux fermés, elle se laissait complètement emporter par cette sensation de plénitude perdue dans un océan de douceur. Rien n'aurait pu troubler cette paix intérieure qu'elle ressentait. Le visage détendu, les muscles relâchés, Julie se sentait prête à s'endormir, enveloppée dans une bulle de calme. Tout semblait si doux, si calme, comme si le monde extérieur n'existait plus. Après ce long voyage de détente, la masseuse termina son travail en posant délicatement ses mains sur les épaules de Julie, comme pour ancrer définitivement la sérénité qui s'était installée en elle. Un instant de silence absolu remplit la pièce, où seules les respirations profondes de Julie résonnaient doucement. Elle sentit une chaleur réconfortante, presque enveloppante, émaner de ses muscles enfin libérés de toute tension. La masseuse, avec une voix douce et bienveillante, l'invita à prendre son temps pour se relever. Julie resta allongée encore quelques instants, savourant ce dernier moment de bien-être absolu. Elle n'avait plus aucune envie de bouger, comme si son corps flottait sur un nuage de douceur. Les sensations du massage résonnaient encore en elle. Chaque partie de son corps semblait vibrer d'un bien-être renouvelé. Lorsqu'elle ouvrit enfin les yeux, la lumière tamisée de la pièce l'accueillit avec une douceur familière. Julie se redressa lentement, prenant soin de prolonger ce moment de calme intérieur. Ses muscles, autrefois tendus et douloureux, étaient désormais légers et souples. Chaque mouvement semblait fluide, comme si son corps avait retrouvé une harmonie perdue. Elle se dirigea vers un coin de la pièce où une tisane chaude l'attendait, préparée à base de fleurs de tilleul et de verveine. Julie prit une gorgée, la chaleur douce de la boisson prolongeant la sensation de calme qui l'habitait désormais. La paix qu'elle ressentait était profonde, presque méditative, comme si son esprit et son corps étaient enfin en parfaite symbiose. Avant de quitter la pièce, la masseuse lui adressa un sourire apaisant et lui rappela qu'elle pouvait revenir à tout moment pour retrouver cette sérénité. Julie acquiesça, reconnaissante, avant de quitter la salle, emportant avec elle ce sentiment de plénitude. De retour dans la salle de repos du spa, Julie se laissa tomber sur un large fauteuil en velours, enroulé dans son peignoir. Le silence autour d'elle n'était plus pesant, mais doux et enveloppant, comme si le monde extérieur s'était ralenti à son rythme. Les murmures apaisants de l'eau qui coulait toujours de la fontaine lui rappelaient qu'elle n'avait rien d'autre à faire que de profiter de l'instant présent. Ses pensées étaient claires, presque comme si elles avaient été lavées par l'expérience du massage.
Plus de soucis, plus de tension, seulement une immense tranquillité qui flottait en elle. Elle se surprit à sourire sans raison particulière, juste heureuse d'être là, pleinement présente. Le massage avait non seulement détendu son corps, mais il avait aussi apaisé son esprit, libéré des contraintes du quotidien. Elle réalisa à quel point ce moment lui était précieux. Ce n'était pas seulement un soin physique, c'était une véritable reconnexion avec elle-même, une pause dans l'agitation incessante de la vie. Ses muscles relâchés, son esprit apaisé, Julie sentit qu'elle était prête à affronter les jours à venir avec une énergie nouvelle, mais surtout avec une paix intérieure qu'elle n'avait pas ressentie depuis longtemps. Elle inspira profondément, remplissant ses poumons de cet air frais et parfumé qui flottait dans le spa. Chaque respiration la plongeait un peu plus dans un état de relaxation profonde. Elle avait trouvé ici, dans ce havre de paix, un refuge pour son corps et son âme. Julie décida de rester encore un moment à savourer cette sensation de calme absolu. Ce moment lui appartenait entièrement et elle ne voulait pas le quitter trop vite. Après avoir passé un long moment à savourer la sérénité qui l'enveloppait, Julie se décida enfin à quitter le spa. Elle sortit doucement, le cœur léger, la tête vidée des pensées qui l'avaient encombrée en arrivant. Dehors, l'air frais du soir caressa son visage, une brise légère qui accentuait son sentiment de renouveau. La route qui la ramenait chez elle était calme, presque déserte, comme si le monde avait ralenti pour suivre son rythme apaisé. Julie savourait cette nouvelle légèreté, sentant à chaque pas que son corps était plus en phase avec elle-même. Chaque mouvement était fluide, naturel, sans la moindre trace de fatigue ou de tension. Une fois chez elle, Julie se glissa sous ses draps avec la même douceur qu'elle avait ressentie pendant son massage. La chaleur réconfortante de son lit l'accueillit avec bienveillance et elle se laissa envelopper par cette sensation familière. Ses pensées flottaient paisiblement, bercées par le souvenir des mains expertes de la masseuse, par les arômes délicats des huiles et par la musique douce qui l'avait accompagnée. En fermant les yeux, Julie respira profondément une dernière fois, ancrant en elle ce calme si précieux. Elle s'endormit rapidement, sereine, le corps et l'esprit parfaitement détendus, prête à laisser son sommeil prolonger ce moment de bien-être. Demain, elle se réveillerait pleine d'énergie, mais pour l'instant, seule la douceur des rêves l'attendait.